Хөрмәтле Башкортстан 24 телеканалы хезмәткәрләре. Хәйбулла районы үҙәге Аҡъярҙа йәшәүсе Сания Мәҡсүтова ғүмеренең матур байрамын 78 йәшен билдәләй. Ире Ҡиәметдин Мөхәммәди улы Мәҡсүтов менән улар хәҙер 55 йыл бергә татыу ғүмер итәләр. Хеҙмәт юлдарын Бәләбәй районының Знаменка ауылында башлағандар. 1974 йылдан бирле Аҡъярҙа йәшәйҙәр. Ҡиәметдин Мөхәммәди улы шул уҡ йылда Хәйбулла районының баш ветеринар табибы итеп ҡуйылған. Сания Әхмәт ҡыҙы ла оҙайлы йылдар ветеринар булып эшләй. Артабан Хәйбулла районы ветстанцияһының өлкән ветеринар табибы эшен йөкмәтәләр. Хәҙер инде улар күптән хаҡлы ялда. Ҡиәметдин Мөхәммәди улына 5 ғинуарҙа 79 йәш тулды. Ике улдары һөнәрҙәрен үҙ аллы һайлап, инде оло тормош юлына аяҡ баҫтылар. Өлкәне Азат юл хәрәкәтен ойоштырыу үҙәгендә Кения улдары Ринат оргтехника ремонтлау менән шөғөлләнә. Хәйбулла районы үҙәге Аҡъярҙа йәшәүсе хөрмәтле Сания һәм Ҡиәметдин Мәҡсүтовтар. Яҡындарығыҙ Азат менән Ринат улдарығыҙ, гүзәл киленегеҙ, йәнсәрҙәрегеҙ Гөлдәр һәм Алия, Руслан менән Ирхан йәндәрегеҙ, кейәүҙәрегеҙ, шулай уҡ барлыҡ яҡын туғандарығыҙ һеҙҙе ошо матур байрамығыҙ менән, тыуған көндәрегеҙ менән ихлас ҡотлап, иҫәнлек һаулыҡ, муллыҡ, тормош һиллеге, оҙайлы һәм бәхетле ғүмер теләй. Музыкаль бүләк итеп улар Фәрит Букбулатов башҡарыуында йырҙа һайлаған. Рәхим итеп тыңлағыҙ. Yaralay, salda sağlay, bularga vapalagana. Şişme yaralay, salda sağlay, bularga vapalagana. Biz kaderin yellerine, biz kaderin Zangarda, kuştaruda, yerga hibla sangana. Zangarda, kuştaruda, yerga hibla sangana. Biz kaderin kızlarıdan, biz kaderin kızlarıdan. Tadrasirta yeltana maisa hiskena islamirta tadrasirta yeltana maisa hiskena belqaderna qashtarada belqaderna qashtarada Iskena
sıyırlay ile güles yadına biz kaderin yollarıdım biz kaderin yollarıdım yad emekle madığına yad emekle Kayda